بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеда рихьула гӀемерисел гӀадамал жамагӀат гьабун как балагого, жодоца имамасдехун хурхен гьабулеллъун, ай имамасда цадахъ жодоца къоларорхи гьабулеллъун, гьединан гьабейин абун беццун хъван бугебищ тӀахьазда, карагьатаб бугин абун гуронани? Гьединан гьабунанани, бокьунхьан гьелъ чиясул жамагӀат гьабун как баялъул кири борчӀизабуларебищ? Гьаб ккола ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехь, нехеца жиндасан дарсал цӀалараб. Гьаниб хъвалеб буго 60-абилеб, гьединго 61-абилеб страницалда. ومقارنته، أي مقارنة المأموم الإمام في أفعال وكذا أقوال غير تحرم مكروهة. Имамасдехун, имамасда нахъвихьарав чияс хурхенаби, ай цадахъаби, каке хьарулел пишаби, рукугӀалда ин вукӀа гъов, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун эхеде вахъин букӀа, суждаби букӀа. Гьел пишабазулъ хурхенаби, имамасдехун маъмумас цадахъаби, гьединго абулел рагӀабазулъги, аттахӀиятул цӀалеб букӀа гъоб, мисалалъе босун, алхӀам цӀалеб букӀа гъоб. Цадахъ гьеб гьабизе жив вихьинха, гьеб рукнулде жив ин. Амма гьеб кӀалалъ абулеб рукну жиб как бухьиналъул Аллагьу акбар аби гореб. Гьединан хурхенаби, имамасдехун цадахъаби гьеб карагьатаб бугел. Нехеда рихьула цо-цоял имамасдаса церецин унеллъун, рукугӀ абиялъулъ букӀа, цинги сужда абиялъулъ букӀа. Гьединан карагьатаб бугила гьабиз, كتخلف عنه أي الإمام إلى فراغ ركن وتقدم عليه بابتدائه. Имамасдаса цо рукнуялдалъун нахъа ккезе чӀезе бокьунхьанха, карагьатаб бугеб гӀадинан, рукнуялдаса имам ватӀахьизегӀан. АлхӀамалда чӀолев вуго дун, имам рукугӀалдаса ватӀахьизегӀан бокьунхьанха, гьединан карагьатаб бугеб гӀадинан. Гьединго гъоб рукну гьабизе имамасдаса цеве ккезеги карагьатаб бугеб гӀадинан. РукугӀ абизе ун вуго дун имамасдаса цеве, гьединан карагьатаб бугеб гӀадинан. وعند تعمد أحد هذه الثلاثة تفوته فضيلة الجماعة. Гьанже бокьун гьагъав лъабабго жо имамасда нахъвихьарав чияс гьабунанани, гьесие гьелдалъун жамагӀат гьабун как баялъул хиралъи борчӀун кколел. Ай, бокьун имамасдехун хурхен гьабунанани, имамасда нахъвихьарав чияс, гьединго бокьун имамасдаса цо рукнуялъ нахъ ккезе чӀанани, гьединго бокьун имамасдаса цо рукнуялъ цеве ккананани, гьелдалъун гьесул жамагӀат гьабун как баялъул хиралъи борчӀун кколела. فهي جماعة صحيحة، لكن لا ثواب عليها. Гъодинан бараб жамагӀат гьабун как бай гъосул сахӀихӀияб букӀунела, бегьулеб букӀунела, киниги гъодинан баялдалъун гъосие жамагӀат гьабун как баялъул кири букӀунарила. Цо кӀиго мухъги хадугиялдасан гьаниб гъоркь хъвалеб буго Зайнуддиница, рахӀматуллагьи гӀалайгьи: فالسنة للمأموم أن يتأخر ابتداء فعله عن ابتداء فعل الإمام. Цинги суннатаб бугила имамасда нахъвихьарав чиясе, жинца абулел пишаби какилъ къулаворхиха. Гьесул гьел пишаби байбихьи нахъе ккей бугила имамас гьабулеб пишаялдасаги, имамас гьабизе гъо пиша байбихьиялдаса гъос гъо байбихьи нахъе ккей бугил, гьеб буго гьесие суннатаб. ويتقدم على فراغه منه. Имам гъоб рукнуялдаса, гъоб пишаялдаса ватӀахьилалда цеве жинца гъоб гьабизе цеве ккейги жи бугила гъоб рукну имамас гьабул бугеб. РукугӀалдаса имам ватӀахьилалда цеве имамасда нахъвихьарав чиясе суннатаб буго жинца гъоб рукугӀ гьаби байбихьи жинде цебе ккезе, гъосул ватӀахьиялдаса имамасул. والأكمل من هذا أن يتأخر ابتداء فعل المأموم عن جميع حركات الإمام. Бищун камилаб бугила имамасда нахъвихьарав чиясе гьагъаб нехеца бицараб суннаталдасаги, жинца гьабулеб пиша, ай имамасда нахъвихьарав чияс гьабулеб пиша байбихьи жинде нахъа ккей бугила, имамасул кинабниги вагъа-вашариялдас. Имам вагъарула вуго рукугӀ гьабиз, гъов вагъарун вахъинегӀан жинца гьабулеб пиша, ай рукугӀ гьаби жиндир байбихьи жиндир нахъе ккей бугила, нахъе бахъи бугила. ولا يشرع حتى يصل الإمام لحقيقة المنتقل إليه، فلا يهوي للركوع والسجود حتى يستوي الإمام راكعا أو تصل جبهته إلى المسجد. Гъов имамасда нахъвихьарав чи жив лъугьинарила, жиндир имам жинде накълулъула вугеб рукнулде, жив ина вугеб рукнулъул хӀакъикъаталде щвезегӀан. Цинги гъов имамасда нахъвихьарав чи жив рукугӀалде яги суждаялде къулиларила, имам рукугӀ гьабун витӀун чӀезегӀан, яги имамасул нодо сужда гьабулеб бакӀалда щвезегӀан гъос сужда гьабизе байбихьиларил. Гьеб бугила имамасда нахъвихьарав чиясе бищун гьабулеб камилаб къагӀида. ЦохӀо ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалда гьечӀо имамасдехун хурхен гьабизе гьединан карагьатаб бугин абун. ТухӀфатул МухӀтаж абун тӀехь буго нехеца Ибну ХӀажарал жинда абулеб, гьенибги хъван буго гьединан карагьатаб бугин абун, дихъ гьел тӀахьал гьечӀо, дица Мактабату Шамилат абун тӀахьазул программа буго, гьенисан балагьун букӀана. Гьединго гьаб буго ХӀашията Къалюби ва ГӀумайрат абулеб тӀехь, нехеца МахӀали жинда абулеб. Гьанибги хъвалеб буго тӀоцебесеб том, 377-абилеб страницалда. ثم المقارنة في الأفعال مكروهة مفوتة فضيلة الجماعة. Цингийила имамасдехун, имамасда нахъвихьарав чияс хурхенаби, цадахъаби гьарулел пишабазулъ какилъ, гьеб карагьатаб бугила жинцаги жамагӀат гьабун как баяхьул хиралъи борчӀизабулеб. Гьединан борчӀизабулин абун ал-Имаму Нававияс Равдат абулеб тӀехьалда чӀван къотӀанила. Гьеб Равдат абулеб тӀехьалъул аслуялда жанибги гьединан рехсанила Тагьзиб абулеб тӀехьалъул бетӀергьанасги, цинги гьев гурев цогидасги. Гьелъ Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, имамасда цадахъ нехеца пишаби гьаричӀогон жамагӀат гьабун как балаго, гъосда хаду-хаду абизе. والحمد لله رب العالمين.